100.000 followers tanpa berbicara di depan kamera. So hai, nama saya Andre dan di dalam video ini saya akan membagikan bagaimana saya membuat konten tanpa berbicara dan berhasil mendapatkan 100.000 followers hanya dalam waktu 3 bulan saja. Jadi, Anda harus paham bahwa konten adalah value atau nilai. Dan value ini bisa kita ciptakan dari berbagai cara, bisa seperti storytelling, bisa seperti edukasi, bisa seperti tutorial, bisa seperti step by step, dan lain sebagainya. Dan untuk membagikan value, caranya tidak hanya berbicara di depan kamera. Anda nggak harus berbicara untuk membagikan value ini. Kalau Anda bisa berbicara, maka itu adalah hal yang bagus. Karena Anda bisa langsung bikin konten, hey, ini adalah 3 cara yang saya gunakan untuk mendapatkan ini. Ini adalah 3 alat yang saya gunakan untuk bla bla bla. Tapi akan menjadi masalah yang besar jika kita belum bisa berbicara di depan kamera. Dan itu adalah hal yang saya hadapi ketika saya bikin konten pertama. Saya pengen bikin konten, tapi saya belum bisa berbicara di depan kamera. Dan setelah melakukan riset yang panjang, setelah melakukan banyak sekali trial and error, akhirnya saya menemukan formula untuk bikin konten tanpa berbicara dan berhasil viral, berhasil mendapatkan ratusan ribu followers, dan berhasil monetisasi Instagram saya. Jadi, formulanya sebenarnya sangat sederhana. Dan ini adalah salah satu Reels viral saya. Reels ini sangat singkat, sangat sederhana, tetapi terbukti berhasil. Dan formulanya adalah saya tidak membagikan value di video saya. Saya tidak membagikan value berbicara di depan kamera, tetapi saya membagikan value konten saya ke dalam caption saya. Jadi, formulanya atau strukturnya sangat sederhana. Kita bikin konten pendek, konten singkat berdurasi 6 detik saja. 3 detik untuk hook dan 3 detik untuk call to action. 3 detik hook adalah kita harus menampilkan sebuah tulisan atau sebuah teks yang bikin orang penasaran. Dan 3 detik lainnya adalah berisi call to action atau arahan untuk penonton agar mereka mengambil suatu tindakan tertentu. Dan biasanya call to action yang saya pakai adalah arahan untuk membaca caption. Jadi saya menuliskan tulisan yang bikin orang penasaran dan saya beritahu mereka untuk hey, baca caption untuk cari tahu jawabannya. Dan langkah selanjutnya adalah tinggal menuliskan value ke dalam caption saya. Strategi yang sangat simple, sangat sederhana, tetapi terbukti berhasil bekerja. Kalau Anda ingin lihat tutorial step by step-nya, saya sudah membuat tutorial lengkapnya. Jadi, klik link di bawah video ini untuk mendapatkan tutorial lengkapnya. And thank you for watching this video. I wish you all the best. See you on the next video.